Guarda, guarda. Tre, quatro. Bravo, Simo! Hai fatto il campionato? Lì ti giochi da wild card. Campionato provinciale. Quello che hai vinto. Tieni tuo. Fatto dei giocatori che hanno fatto la selezione provinciale, che hanno fatto nelle selezioni. Terza possibilità è che tu hai una squadra che fa un punto, qualora non fosse poco, un punto in più, perché fa parte delle prestazioni, altri punti in più. Dopo arriva primi, 43, dai. Dai, dai, dai! No, dai, no, no, facciamo un girone, i playoff. Facciamo un girone, otto squadre, con mezzo. Bravo, Jacopo, bravo. Tienilo, tienilo! 12, dai. 12.